gara-gara si Mendy motornya mogok cuy, jadi kita putar balik. Kita masuk hutan-hutan lagi, anjay, anjay. Loh, si Mendy kemana lagi coy? Loh, bang, si Mendy kemana lagi? Nggak ada di belakang. Nggak ada bang. Si Mendy kemana lagi nih? Mana sih dia? Anjir. Kayaknya mati lagi bang. Yuk kita balik lagi aja loh. Yuk. Aduh, Mendy kenapa lagi? Aduh. Iya, ini udah gak beres dah, sumpah. Buset dah, kita harus balik lagi cuy. Ah, itu dia tuh. Mogok lagi anjir motornya. Kenapa? Masih jauh ke rumah. Aduh. Buset dah. Ini gimana, Ven? Mati lagi? Anjay, ini udah maghrib, udah lewat maghrib, Ji. Aduh. Masih ada ya? Tadi gue juga setelah langsung nyala kok, sekarang mati lagi ya? Coba Sama ada suara kok. Suara apa itu bang? Anjir, suara apa itu bang? Iya tuh, merinding anjir. Suara apa tadi? Gak tahu. Tadi lewat orang ada suara gitu ya? Hah? Buset dah, gue takut sumpah. Gue takut bang. Apa? Anjir, apaan itu? Anjing. Ayo bang, turun bang. Anjing, apaan itu? Oh, si Mendy motornya nggak nyala tuh. Si Mendy motornya nggak nyala. Si Mendy motornya nggak nyala tuh. Aduh, kita kaget. Ya, apa yang tadi itu dia bang? Anjir. Gue lihat penampakan sama Bang Epi. Anjir. Ke depan. Yuk. Yuk kita start aja lah motor mula. Anjir, motor laknat ini. Motor laknat anjir. Gue takut anjir. Udah maghrib pula ini. Udah malam. Asal turunan dia turun. Ada orang, barusan ini ada orang lewat tadi. Iya, dari tadi nggak ada padahal ya. Udah nggak beres ini. Ayo yuk. Anjir, udah nggak beres nih tuh. Begitu masuk hutan motornya si Mendy mogok terus. Padahal tadi enggak deh. Perasaan tadi jalan normal aja. Aduh, itu udah nggak beres ini sumpah. Malah di tengah-tengah hutan begini sih. Di step aja lah, di step. Step aja, bawa ke step. Yuk. Aduh. Kita coba benerin motornya si Mendy dulu lagi cuy. Mudah-mudahan jadi, kalau nggak jadi ini terpaksa kita step aja cuy.
Oke guys, kita lanjut lagi. Ini si motornya ini tetap nggak nyala cuy. Jadi nanti kita terpaksa step aja cuy. Tuh nggak nyala cuy, nggak nyala juga cuy. Jadi kita kawal si Wendy. Bang Empi depan bang, kamu depan, Wendy tengah, aku belakang. Kamu yang nyetep. Nanti aku yang nyetep aja. Lampunya belum gue nyalain anjir, lupa. Aduh, ini akhirnya kita step motornya si Wendy cuy. Buset, berat banget anjir, nanjak pula, nanjak terus. Waduh, buset dah. Ini turunan ya. Aduh, malam-malam kayak gini cuy, tanda kala nyetek motor. Buset dah, mana di tengah hutan lagi. Aduh, capek cuy, ini jalannya lumayan menurun, biar suruh meluncur aja cuy. Capek jir. Gak tahu nih motornya si Wendy kenapa cuy, dari tadi nggak mau nyala. Padahal sebelum ini nyala terus loh, padahal nggak ada masalah loh. Begitu masuk ke sini kok jadi nggak nyala ya. Aduh, buset, ini udah gelap banget cuy. Gimana bang? Kenapa? Bismillah aja coba. Oh, nyala, alhamdulillah. Puji Tuhan, syukurlah. Udah hidup. Iya, kita mending balik aja bang. Udah kagak beres ini. Iya. Ya. Yaudah kita ngikut kata lu aja lah bang, karena lu yang udah paham lewat sini bang. Saya khawatirnya sama anak kalian, karena kalian kan pertama. Iya bang. Belum paham jalan sini, jadi udah kita putuskan buat jalan. Oke, siap. Yuk coba nyalain men. Nyala kan? Coba nyala nggak? Ah, nyala. Aduh, terima kasih. Berarti di Alpa. Iya, mending kita. Iyalah, mending kita nggak usah lewat sana lagi lah. Udah kapok. Bener dah. Harap men, depan. Depan, takutnya kenapa-napa lagi deh. Akhirnya motornya si Wendy bisa nyala lagi coy. Untung aja ini udah bisa nyala cuy. Ini setelah kita keluar dari hutan, motornya si Wendy bisa nyala. Aduh, dan coba tadi kalau kita maksa lewat sana terus cuy, lewat hutan itu, nggak tahu deh mau sampai rumah Bang Empi jam berapa. Karena udah nggak memungkinkan ini situasinya kalau kita terus lanjut ke rumahnya Bang Empi lewat hutan-hutan begitu cuy. Takut motornya si Wendy mogok lagi cuy. Aduh, kita putar balik aja lah, kita gagal ke rumah Bang Empi. Besok lagi aja.